47-нчи йыл Палестина деген гьукуматгъа ООН да башына тюшюп, Америка да башына тюшюп, Совет Союз да башына тюшюп, Сталин деген малъун да Израиль деген гьукумат къурду Палестинни ичинде. Эки гьукумат болсун, бири Палестина, бири Израиль, харлысыз эки пачалыкъ болсун деп, ООН-дан шолай гьукму да чыгъарып, 47-нчи йыл эки гьукумат къурду. Израильни де къурду шонда. Шо 47-нчи йылдан башлап Израиль не этди? Дав этип, шо Палестина деген гьукуматны да еледи, башгъа къырыйындагъы гьукуматланы ерлерин де еледи. Муна бугюнге ерли Израиль деген гьукумат бар, Палестин деген гьукумат ёкъ. 47-нчи йылдан муна бугюнге ерли, 2006-нчы йылгъа ерли. Бир де эшитгенмисиз, ООН Израильге санкциялар этип, Израильге къаршы иш этип, олла, сен агрессорсан, сен биз чыгъаргъан пачалыкъны, харлысыз пачалыкъны елеп къойгъансан деп, Израильге этеген заты бармы? Ёкъ. Неге? Неге тюгюл де, шунда оьзлени протоколларында айтагъан йимик, сав дюньягъа пердени артындан жугьутлар гьакимлик этеген саялы. Бу ерде буса Иран булан ябуша, МАГАТЭ деп комиссиялар къура, ООН-дан комиссиялар къура, санкциялар салма айлана Ирангъа, сен атомный бомба этме айланасан. Этип битген Израильге бир зат да ёкъ, этме айланагъан бусурманлагъа ярамай. Герти, оьзлени гючлю макрусу булан бугюн жугьутлар сав дюньяны елеген деп айтмасакъ да, дюньяны кёбюн елеген. Ва амма Аллагьдан гючлю тюгюл. Аллагьу Таала олагъа заман-заманда о жугьутланы ерине къайтарып олтуртагъан, олагъа такъсыр этеген адамланы йибере. Къуранда Аллагьу Таала шолай айта, Аллагьдан герти айтагъан ким бар? بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. صدق الله العظيم. Сени Есинг билдире, о жугьутлагъа Аллагьу Таала йибережек, къыямат гюн болгъунча оьзлеге азапны яманын чайнатагъан адамны йибережек. Шолай оьзлени макрусу, гьилласы булан олар бар да дюньяны оьзлени къолуна алса да, Аллагьу Таала заман-заман оланы оьзлер де билмейген ерден шолай гьалекликге сала. Бу чу англашыла, къардашлар, жугьутдур жугьут. Ичи булан, уьстю булан, тырнагъы, тиши булан бусурмангъа душмандыр жугьут. Неге Къуранда Аллагьу Таала айта: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود». Сен табарсан, шексиз, бусурманлагъа лап да душман адамланы, жугьутланы табарсан, дей. О яшав гёрсетип де тура, Аллагь оьзю де айтып, бизге шагьатлыкъ этип тура. Бу чу будур. Бу бусурман пачаланы башын тутгъан, бу бизин гьакимлерибиз, бу пачалар, булар недир? О чу душманлардыр. Булар неге индемей тура, авзуна сув алып? Булар эшитмегенми китапларда бар затны? «الساكت عن الحق شيطان أخرس». Гертини сёйлемейген адам тилсиз шайтандыр деген затны эшитмегенми? Неге сёйлемейлер? Бу сагьат бу Ливангъа этип турагъан жугьутгъа къаршы неге сёйлемей бир бусурман пачаланы башы да? Яда булар эшитмегенми Аллагьу Таала айтагъан сёзню: «إنما المؤمنون إخوة», бусурманлар къардашлардыр деп? Неге къардашлыкъны юрютмей? Неге кёмек этмей Ливангъа да, неге кёмек этмей Палестингъа да? Аллагьу Таала бош сёзню айтамы? Ону бир арувлукъгъа айтгъанмы Аллагьу Таала, бусурманлар къардашлардыр деп? Къардашлар буса, ону къардашлыкъ гёрсетмеге тарыкъ чы. Бу сагьат шу Ливангъа да, Палестингъа да жугьут этип турагъан затны да, шогъар индемей, къулакъларын да къысып, дёрт де ягъындагъы шо араб пачалыкълар да, башгъа бусурман пачалыкълар да индемей турагъанны да нечик эрши зат экенин сиз арив англасын учун бир мисал гелтирейим. Мисал булан зат арив англашыла. Муна шунда биринчи гьызда олтуруп эки къардаш бар. Бирини аты Пазил, бирини аты Исрапил. Гьали гелип, шо Исрапилге бир жугьут гелип, Пазил де гёре туруп, гелип шо жугьут шо Исрапилни токъалама башлай. Шону къанын тёкме башлай. Шо заман шо Пазил шо ерде къарап турса шогъар, магъа тиймей чи деп, шо бусурман чы къайдан бола? Шо инсан адамлыкъ да ёкъ шонда. Гьана шо кепде чи, бир де башгъалыгъы бармы? Ливанны таптай тура экен Израиль, о янда Палестинни таптай тура экен. Олла, магъа тиймей деп, бу якъда Египетни пачасы да токътагъан, о якъда башгъасыныки де токътагъан, о якъда башгъасыныки де токътагъан. Не башгъалыкъ бар? Бизге Аллагь къардашлардыр сиз дей чи Къуранда. Къайда дагъы къардашлыкъ? Она шону йимик бир де башгъалыгъы ёкъ. Шо Пазил Исрапилни къойса, шо жугьутну таптамагъа, шону йимик бу сагьат шо бусурман пачалыкълар, шо Ливанны да, Палестинни де таптама къоягъан шо бусурман пачалыкълар, шоланы башын тутгъан пачалар шолайды. Бир де башгъалыгъы ёкъ.